Može. Pričaj mi. Molim te, pričaj. Želim da te slušam. Želim da upijem svaku tvoju riječ. Hoću da znam sve tvoje želje, nade, strahove i ljubavi. Želim da izgori tvoja riječ svaku zavis u tišini. Želim da u pepeo pretvoriš svaku šutnju i da se nikada, ali nikad, ne vrati i stane između nas. Molim te, pričaj. Ja sam tu i želim da te slušam. Pričaj mi što želiš i voliš. Svaka će riječ doći do mene. Ti pričaj što hoćeš. Možeš da se ponavljaš, možda te nekada nisam slušao, ali sada sam tu i želim da te čujem. Molim te, pričaj mi. Dugo te poznajem i znam da to voliš. Prospi svoje riječi svuda po meni. Molim te, pričaj mi. Ja ću biti rijeka koja će pokupiti tvoju kišu. Molim te, pričaj mi. Pričaj mi nešto veselo i ubaci biseri svoga osmiha. Hoću da dotaknem tvoju radost. Želim da otvoriš svoje srce i ispovediš dušu. Hoću da ti budem prijatelj, muž, otac, majke, sve. Molim te, pričaj. A neka traje dugo. Dugo, dugo, dugo. Neka se prilijevaju tvoje riječi jedna preko druge. Prospi svoj riječni slap svuda po meni. Samo ti pričaj. Ja ću sve u pjesmu pretvoriti. Dejan Kasalo. Evo ga čovjek. Evo. Ispun ti je što ovdje. Vidi ga vojnik, a u stvari umjetnik. Jebi ga, krko je znanje. Hvala prijatelj. Pričaj. Dejan Kasalo. Ajde, čao. A, zadovoljno.